Na sisi tungetaka mtu wetu mmoja aitwe jina kwa hiyo hospitali tunatengeneza. Wang'igure, hatuwezi kubali hospitali yetu ya Boronyi, hospitali yetu ya Kiogoro iitwe Raila Amolo Odinga. Wang'igure, musiite iboreti, ntobwati abasacha, ng'aki togochi koroka omogere totige seito. Bagende baroke Homa Bay County, Migori County na asande. Mwang'igure? Eki ngokana ande bakangori, mokoigwa nkoigwa tikorwa ecounty motenenere inche. Kwabia amaboko. Bakwanga gotegerera ekio, amaandamano iga abekire econstitution, tunaweka maandamano kiogoro yote.